Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi masking neocha ana sei u hitin. Aban le unboxing jong halkhat ana bol u hitin. Aban le phat masa langa nahet diu katahsan in, lhakhat masang langa chu ina announce u ahitan. Hiche channel a active pen na, a comment tam pen ahilou va ahile, hita view tam pen na, ave sot pen ho chu prize kipe ding ahi tia, thil thum akipe in na, jat thum akipe in, hiche lah a chu mi khat in a achieve in, hiche chu tuni a hi announce jong ihin bol diu, aban le alim jong ihin vetsah diu ahin, hiche chu koi ham ti ahile Kakai Mate ahin na. Ama hi mi pontho tah ahin, theology jil ahin, Delhi a um ahin na. Hiche chu ama hin ijakai active jin hijeh a chu ama hin hiche prize hi ana mu ahin, aban le ama lim jong ana veu hitin, aban le ama hi hoilai muna um ham ti ho address ho toh hung kipen tin, aban le hiche channel a hi aban kit teng jongle hiche sanga hoijo hi bol ding akiti in na, ana ve leu chun hiche Kuki Channel a video ho chu ana check leu chun, 2019 ha, 2018 ham khat na chu, hiche Kuki Channel 500 subscriber alhin a hung chu competition ana kibol in tua Facebook group ma Kuki Channel a hung khu ana lut le chun, hiche va wallpaper a kijang pen jong khu na, hiche hung khu 500 subscriber ahi a competition a winner pa ikhat chu ahi nalai in. Hita chu kibol ji ahin, hijeh a chu hiche Kuki Channel jong hi ahung khantou toh dungjui a chu halkhat free gift kipe ho jong hi halkhat hung khangtou deu deu ding ahin, hijeh a chu nangin jong itiham khat na pan nalah nom ahile hiche va chu ana ve jing in lang, pontho tah ahi ta chu, support ana bol jing le chun na, hiche competition jong chu ihin koi kit diu ahin, hiche na dinga chu na active angai na, hiche channel a kona hi nangin comment nabol jing angai in, aban le view navet jing angai in, aban le share nabol ji ngai ahi. Hiche dungjui a chu free gift ho jong hung kipe ji ahin, aban le Kuki Channel isem teng ule computer kive jing ahin na, computer kive jing, computer ivet lou kan le mobile ho jong kive ji ahin. Hiche ho dinga chu imit hi ase ji in na, iha vet teng le imit hin athoh ji poi, hijeh a chu tuni a hi, hiche Amazon a kahil ahin, hiche spec ahi na, spec ahin, aban le itiham khat na computer ahilou le mobile vet teng le jah dinga Blu-ray protection, blue light protection ahin na. Hiche chu ipi ham ti tuhin ana veu hitin na. Hiche itobang ham, ahoi ham, hoilou ham ti ana veu hitin. Hiche Amazon a kona ki order ahin. Aban le a company chu ahi ahile chun, Lenskart na, Lenskart khu nahet diu ahin, tulai a India sunga hung min che tah ahin na. Hijeh a chu hiche Lenskart na kona khu ki order ahin, aman ahi ahile 800 man ahi, 799 man ahi na, 799 man ahin, aban le tua hi, hiche lai a hi ana hong doh u hitin, hiche box khat ahi kit in na, tu chunga hi a receipt jong um ho. Hiche a receipt ahin na. Hiche lai vele chun ijakai a um in, aban le aman ho jong kijih na hiche receipt ahi na. Nanop mai le return jong nabol kit thei ahi, nadeilou va ahile na. Hiche chu ahin, aban le hiche a box hi ana hong doh u hitin. Hiche ahin na. Chua hi imacha um talou. Hiche Lenskart na kona ki order ahin. Hiche lai a hi vele chun blue light protection ti ana, 100% UV protection a kijih in, aban le hiche mit ikhat na dinga, mit protection na dinga kisem ahi in na. Aban le intelligent, hiche va eyewear kiti in na, hiche langa hung hi thil a kijih in. Hiche ho hi aphat na khat chu, nanghon jong itiham khat na mobile na ha vetna, game na ha kichep ma ahilou vai le computer na ha vetna ahile, na nei dinga poimo ahi. Na nei lou vai le chun, hicho hi apoimo na chu ipi ham iti ahile, computer ho vel, mobile ho vel i vet teng le, avah khun in sal ahile, i mit alai a alum avom khat um vet ta, hiche i khomu na pen u ti di hin na. I khomu na pen u khu, hal khat khat na a damage ji ahi na, asuhset ji ahi in, hiche ho a protect na dinga chu hiche kisem ahi na. Hiche spec hi asem u ahi in, hiche va hi ga hong leu hen, hiche tobanga hi spec a um in, a design vang chu nangin na dei dan dan a kilhen thei ahi in, aban le hiche lai a hi warranty card ho jong ape uvin na, hiche ho hi warranty card ho ape uvin, aban le manual ti ding ha hiche aneo hi, hiche pa hi, na dei ahile, na sim thei ahi na. Hiche lai a hi vele chun na mu thei diu ham. Hiche lai a hi vele chun, spec abu chu na, spec abu ahi in, aban le hiche lai a hung hi vele chun blue light na i kho a jong le asung langa lut pai lou ahi na. Hiche chu, hiche lai a hi hal khat instruction ho jong ape uvin, hiche aphatchomna khat chu, adih dih a chu eiho hi, light um lou teng jong le, light i off jiuvin aban le jan le, i vet nai le light a hung pa khun, i mit hi atoh atoh kha ahi na. Hijeh a chu hiche hi poimo ahi. Hiche hi na nei lou vai le, itiham khat na YouTube dang ho a hung chu English pao, Kol pao na het nai le, search ana bol lang ana vele chun, mi tampi computer vet jeh a khomu talou na, khomu thei talou, amu ding bang mu thei talou, agamla ho mu thei talou, ahilou le color blindness ti ho na, color ho vel mu thei talou, hiche asan ham, avom ham ti hethei talou, mi dimset na hitai. Ajeh chu tulai chu electronics khang ahi tan, mi jousen mobile a kinei in, computer a kinei, kive jing kei ahi na, adih dih a, tulai dih dih hi, lockdown ahung hi ahile, lockdown a pat na chu, mi jouse in a um ahi in, in a hung um uva pat na hi, mobile ahilou le, computer ngen a hi mi hi, kiha, time hi aha ki spend tan na. Hijeh a chu hiche tobang spec ho hi poimo ahi. Nangin jong itiham khat na, na jachat na, spec kibu ding na jachat na jong le, in a na um a mobile na vet teng beh le, hicho hi na kibu ahile chun nang dinga hung safety ahi ti chu i ga sei thei u hin tin, hiche hi, ahi khat pa chu ahi in, spec pa chu na. Hiche pa hi ahi in, ga ve leu hen. Hiche ahi na. Hita hi um ding ahi in, na nop ahile nangin hiche a glass aneo jong hi, na ki order thei ahi na. A glass aneo deu na dei a hung le, na ki order thei ahi. Ahinla ken, hiche ipi bol a alen ka order ham ti ahile, vele chun hiche pa hi aneo ahi na. Hiche power um ahi in, power um ahi in, ahinla hiche pa hi power um lou ahi mo a, hita computer ho vel ahilou vai le, mobile ho i vet teng le, mobile le computer screen a kona avah hung doh ahi, blue light ahilou vai le red light ti ho hi, tam pen ahi in na. Hicho khun i mit atoh kha ahi in, hiche va kona chu, protect na dinga, hiche va kona kiven thei na dinga chu, hiche spec hi kana order ahi ti chu, tuni a hi kan sei nom in tin, kan suggest nom pen chu, nanghon jong, hicho hi kichoh uvin lang computer ahilou le mobile na vet teng le, hicho hi jang ji in akhuti lou vai le chun na teh masanga nang jong na mit hung se ding ahi na. Kei jong masanga chu na spec bu ding ka ja a cha in, aban le ka bu jong ka bu ngai lou ahi na. Ahinla, computer class ka hung lah a pat na hi, assignment ho kinei ji, homework ho kinei ji ahi in. Hicho chu ahin bol teng le, achang le jan baro pung khat chan chan jong ana kitou ji ahi na. I tou teng le computer in ha vet teng le, kichao lhai jeng ji chu i mit jong ase na se na. Hiche va pat na chu kum ni ha khat kan jil a pat na chu ka mit hung se pan ta. Hiche va chu doctor a ka che a, ka ga kivetsah le spec in chao ahi tai na. Spec chu ka jachat vang a chu ka bu le tua i kijachat talou ahi na. Hita chu ka mit se, hita chu a problem hung um pei ahi in, ka computer jil chu kum thum le keh ahi in, ahinla Hichea hi kum ni sunga chu kamit se ahitai. Ajeh chu ken imacha protect lens ho vel ahilou ahile spec ho imacha kana bu lou jeh a chu hitia chu um thei ahi. In nangho jong tua hi imacha nati lou uva ahile kahin suggest nom pen chu hiche ana jang pan uvin lang nanghon jong man lhomcha a hung namu thei u hi, man tamtah a hung nadei uva ahile naki order thei u hi, itobang, ijat price nanga toh ijat chan chu nakichoh thei ham na, hiche chu nangin nakigel toh a, nangma budget dungjuia chu order nakibol thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, hiche athehna dinga, spec thehna dinga anpeh u ahi in na. Hiche chan chu halkhat spec chunga iga sei thei u hintin, tuhin hichea phat masa langa ana active a, Kuki channel a hoitah a active ana bol a, part ana la jing a, aban le prize mupa chu koi ham ti ana veu hite na. Hiche chu computer screen a ana veu hitin, aban le magic masking halkhat kabol in hiche jong chu navet nom uva ahile, hiche video chaina hin vetsah in katin, abol dan nahet nom uva ahile, comment a nahin kidoh uva ahile, hiche dungjuia chu ihin sei kit diu ahi ti chu kaga sei thei hinte. Tua hi Kuki channel a ana active pen le ana pontho pen a, aban le winner ana la na. Ama chu koi ham iti ahile, inchou a isei ma bang uvin, Kakai Mate ahi na. Hiche hi alim ahi in, veleu chun hiche ama lim ahi in na. Hichea hi ama hi Delhi a um ahi in, hiche box hi kithotna ahi in Kuki channel in na. Hiche Kuki channel in kithotna, hiche chu a receive nunga hichea hi lim ahung kilah a in thotna ahi in, ama hi mi pontho tah ahi in, aban le Delhi a theology jil ahi in na. Ama jong hi ajilna langa ahung pontho, ahung machal jing a, ahung lolhin theina ding uvin phatthei iboh u hintin, aban le ama hi nahet nom uva ahile, a address ho jong hiche laiya um soh kei ahi in, ga veleu hen, hichea hi Facebook a tile hen, Messenger a kakichat nau ahi in na, hichea hi, hiche ahi in, nanop uva ahile nanghon jong aban ban cha a hitia chu nana simto jing thei u ahi na, hichea Facebook ikhat ahi in, Kakai Mate ahi in, aban le hichea kona hi kakichat jiu ahi in, hichea hi congratulation kiti a, abana hichea hi vele chun aman jong thil tampi ahin sei in, aban le hichea hi address ho, amin ho ahin thot in, hiche dungjuia chu thil jong ana kithot na ahi in, aban le hichea hi aman jong Kuki channel a aphatchom dan ho ahin sei uvin, hijeh a chu nanghon jong hiche Kuki channel hi hoitah a subscribe nakibol uva, like nabol uva, phat chenga navet jing uva ahile nangho adinga jong phatchomna um ding ahi ti chu iga sei thei u hintin, hiche hi screenshot kabol ahi in na, ikhatna, mobile a kona. Hiche chu nanghon jong hiche screenshot hiche tobanga scroll kibol thei ho hi iti bol ding ham ti nahet nom uva ahile, Kuki channel a chu kum khat val lang ahitan kana seina chu, hichea chu namu diu ahi in, hichea kona hung chu nana check thei u ahi ti chu iga sei thei u hintin, tu bana jong hiche sanga hoijo le phajo a Kuki channel a pan ana la jing dingin iga kitem kit u hintin, ahile tunia hi video khat ga veleu hen, hichea hi video khat aum in vele chun na. Hiche video ahi in, a sound ana mute u hitin, aban le video hi veleu chun masking ahi na, hiche hi masking kiti ahi. Masking ibol ahile hitia hi trick jat chom chom jong nanghon jong nabol thei u ahi na, hiche vele chun, hichea kona hi. Nale, Hita khu masking nabol thei u ahin. Hichu chu abol dan nahet nom a, nabol nom a jongle nin kidoh kit thei u ahin, hiche dungjuia chu isei kit thei u ahi na. Tunia hi halkhat nan seipeh uving katin, hiche chu nahet nom a ahile vele chun, hichea hi shot ni hi chu na, shot ni hi chu. Hiche pa hi a background pa hi ga ikhat leu hen, hiche a background dinga khatvei imacha umlou a kishoot masa ahin na. Hiche a kishoot jou teng le tua hi, hiche pa hi ga off kit u hitin, hiche pa hi ga ve leu hen, hiche khu ken masking kabol chu hita khu na le. Hita masking kibol ahin. Hiche chu iti bol ding ham iti ahile, hichea kona hi, hiche ama khu kache masat sah a, abana kei kahung a, tua hi ken hiche box khu kachoi a, hiche laiya kona hi kakhih sah ahi na. Hichea kona kaga khih sah ahin, vele chun hita khu kakhih sah ahin, tua hi a background pa ga on leu hen. Hita hi a background pa, hiche tobang shoot na dinga chu, amasapen a apoimo chu ahi ahile, ikhat, na camera chu chat louhel a na shoot ding ahi na. Mun khat na, na fit na chu hoitah a na fit toh ding, na suhchat lou ding ahi. Hiche na dinga chu tripod ho na jah thei ahin, ahilou ahile na mobile ham na camera ham khat chu song chung ham, thing chung ham khat na, mun khat na chu hoitah a na fit toh ding, chat lou beh a um ding ahi na. A angle chu abon a kitoh ding ahi. Hi a khuti teng le, hita hi na bol thei ahin, ahilou ahile chun hita hi na bol thei lou ding ahi. Na, hiche chu ahin, aban le masking hi iti kibol ham iti ahile, hiche langa hi ga che leu hen vele chun hiche lai masking um chu na, hiche a point pa hi na mu uvem. Hiche pa hi frame by frame a chena dinga chu hiche frame na step, one frame, hiche khatvei na meh ahile, one one frame chu khat khat frame na, frame khat khat na hita chu che ahin, hiche dungjuia hi nangin a frame dungjuia hi hita animate na bol thei ahi na, hita hi masking na bol thei ahi vele chun hita ho. Na le, hita ho hung ahin, tuhin, abon a chu ga ve kit leu hen, hiche a masking na sese chu, hita hung a khih sah le, na, akhih sah na dungjuia ho box kijui sah chu na, box ajui ahile, tua hi mang ta chu. Aban le tua hi rewind ga bol leu hen ve tang chu ho. Na le, hita chu hung ahin, agang behseh in na mu man lou mai thei u ahin, hiche rewind, nungkai le chun na hita ho. Hita ho box khu amalma chat chu ahivanga, hita hung leng to ding ahi na. Hita hung chu na bol thei u ahi. Hiche khu vele chun. Na, hita hung chu na bol thei u ahi. Hiche tobang hi trick jat chom chom jong hung kisei nalai ding, hiche sanga hoi jo jo ho jong hung kisei kit nalai ding ahin, hiche Kuki channel hi subscribe ana kibol lang, bell icon chu ana meh le chun, video thah hung ki upload cheng le, hiche tobang ho hi nana kijil to jing thei ahin, software jat chom chom jong akisei in hiche seh seh hi ahipon, hita chu aban ban cha a nana kijil to uva, nangin jong computer ho, laptop ho ahilou le mobile ho nanei ahile, hiche hi nomtah a bailam tah a nabol thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, hiche chan chu tuni Kuki channel a isei thei u hitante, kakipah e.